Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ go̱r ni ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ support. Ruac ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wut mi ci duel waŋ kɛ ɣöö ca nyiman ruet ɛ wut dɔ̱diɛn. Ɛ jɛ ruacdan ban liŋ gua̱thdan ci tuɔɔk thi̱n. Cikɛ mi nɛn yɛn thur ɛmɔ waŋɛ ɛn duel wanɛ kä lɛr ɛmɔ. Ca lat ɛ polisni tin te rɛy wec Bor ɛn ɣöö cuɛ tekɛ wut mi ci duel wut ɛ dɔ̱diɛn waŋ i̱ kɛ ɣöö ca nyiman ruet Bor kä Jɔŋley. Nɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley State. Ɛn wut ɛn waŋ duel ɔ, ɛn duel ɛn cɛ waŋ, duel wut ɛ mɛn tekɛ gat ɛn ruet. Gat ɛn ruet nyiman wut ɛ nɔmɔ. Ɛn wut ɛn waŋ duel cɔalɛ Cuɔl Gäräŋ. A jɛ ram ɛn waŋ duel kɛ ɣöö kɛnɛ tekɛ liŋ kɛ naath tin ruet kɛ nyiman. Jɛn cɛ duel ciɛ to̱o̱nidɛ kiɛ ciɛ to̱o̱ni nyiman da̱ŋ rɛw waŋ. Ɛn Cuɔl Gäräŋ tëëkɛ rundɛ 25. Cuɔl Gäräŋ ɛ jɛn dho̱o̱l kiɛ wut in daan ɛn waŋ duel ciɛ to̱o̱ni nyiman rɛy wec Bor. Gua̱a̱th ɛn waŋ ɛ duel thi̱n ka̱n ɛ jek, jɛn cɛ rɔɔdɛ bar rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ca lat ɛn ɣöö ca ruac kuën ɛmɔ lat duŋdɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Kɛn duel da̱ŋ rɛw tin la duel juaacni tin ca waŋ, thil ram ca moc kɛ buɔ̱t thi̱n. Ca lat ɣöö gua̱ndi̱t ɛn la gua̱n dhol tëë raar gua̱a̱th dan ɛ waŋ kɛ duel. Duŋdɛ ɣöö ca dee da̱ŋ rɛw waŋ rɛy duëël ɛ Cuɔl Gäräŋ min tekɛ nyiman ɛn ca ruet. Cɛ kɛ waŋ duëël bä cu mɛni yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ diɔ̱k South Sudanese. Ki̱ni ti kur da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ waŋ duëël kɛnɛ warɛgani muɔ̱ɔ̱n kɛ bɛl kiɛ kuan tin kuci cieŋ kɛ lɛ cam la ciɛn to̱ nyiman. Kä thilɛ mi ca luäk thi̱n gua̱a̱th ɛn duëël, gua̱a̱th ɛn wä duëël wëë kɛ mi waŋɛ. Thilɛ mi ca luäk. Ɛn täämɛ ci polisni ruac ɛmɔ gɔ̱a̱r piny go̱rkɛ dho̱o̱l ɛmɔ kɛnɛ ciɛ mani kɛ ɣöö ba min jiääk ɛn cɛ la̱t la Sweden. Ca thiec kulɛ nööŋ ɛnɛ, ɛ nɛy bi naath culture kiɛ ciaŋ ɛmɔ päl kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö mi ca nyal ca jɛ ruet, ci na da̱c jiɛn ba wä go̱r ko̱r duŋdɛ ɣöö dee wä ni na kä kumɛ kɛ ɣöö ba ruac ɛmɔ ba jɛ lat kɛ päl piny. Ca wä ɛn culture ɛmɛ kiɛ ciaŋ jiääk ɛmɛ ba jɛ kulɛ päl nɛy a wi̱nɛ kɛ ɣöö bi naath bi ɣɔn ɣöö bi yiëëkiɛn bikɛ bath. Kɛ run ba nyamɔ ba jɛ kuɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä ji̱n ɔ bi go̱r ɣöö yɛr nɛy ti cikɛ dho̱o̱l ɛmɛ dho̱o̱l tɔt mi tekɛ rundɛ 26, kɛ jɛn ci jiɛɛnɛ cɛ mi jiääk mi ca dee la̱t cɛ jɛ wä la̱t. A cɛ duël ɛ ti cɛ kɛ wä waŋ. Ca lat ɣöö ɛn nɛy ba ciaŋ ba kulɛ päl ɔ kɛ ɣöö dee naath dee kɛ rɔ wee rɛy jiäkni tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ce̱tkɛ mi te culture ɛmɛ. Culture ɛmɛ tëëkɛ nɛy diaal rɛy wec kä South Sudan. La jiɛth lɔc raan kɛ ɣöö mi ca nyiman ruet, bɛ nɛy ti bɛ go̱r ɛ bath raan kiɛ bɛ duëlkiɛn bɛ kɛ waŋ kiɛ bɛ mi jiääkni ji̱ ram ɛ jek cäŋ ɔ bɛ bi kɛn kɛ duäc kiɛ ba jɛ duäc. Ca wä culture ɛmɛ kiɛ ciaŋ ba jɛ kulɛ päl ɛ nɛy kɛ ni ɣöö dee cu ŋa̱c ɛ na ɣöö ci kumɛ cɛ te thi̱n dee lan jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ. Dee na lɔcdiɛn ɛ päl piny kɛ leth luaacdan la bi rɛy lo̱cnikiɛn gua̱a̱th ɛn kuackɛ gua̱a̱thdan bi thi̱n. Nɛmɛ wëë kɛn i̱ diaal tin kɔn tin ŋot kɛ tëk kɛ ɣöö i̱ run bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba nyaadu ba jɛ ruet kiɛ bi gatdu bɛ ruet. Cɛ go̱r ɣöö ji̱n bi ciaŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi jɛ la̱t lät, go̱rɛ jɛ bi rɔɔdu woc thi̱n ɛ rɛy jiäkni nɛmɛ. Ciaŋ mi cä maar cɛ jɛ no̱o̱ŋ amäni cäŋ a cäŋ ca nyimuɔɔr bä ca jɛ lɛ kuɛn ŋotdɛ. Ci ciaŋ ɛmɔ cɛ bɛ gɔaa ɛ ciaŋ mi jiääk. Go̱o̱rɛ ɣöö dee jɛ ka̱p thia̱k kɛ ɣöö ti kumɛ tëë thi̱n gua̱thni diaal kɔn ti naath tekɛ thi̱n dee jɛ woc ɛn ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Cu jɛ pär wecɛ bɛ wä bä nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn. Mi nhɔk ɣöö ɛn lɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi ka̱a̱k liŋni ɛ gɔaa kɛ thok nɛɛni ti naath. Ce̱t mi kɔn cu ŋa̱c jɛ ɣöö ca duël da̱ŋ rɛw ca kɛ waŋ rɛy wec Bor kä Jonglei State. Bia tekɛ mal.